reomp, Aotrou Doue, da vennigañ an imaj-mañ eus Sant Ildut, ma vo sin evidomp a bedenn hag a bec'h. Ha ma talc'ho giz ma lâromp er c'hantik, tud hor bro, e gwirionez ar feiz hag ar garantez. En anv an Tad hag ar Mab hag ar Spered Santel. Amen. Ça zo bet graet abalamour deus Sant-Ildut. Ya, hag a zo bet lakaet a-zioc'h an nor aze hag a zo bet benniget hiziv e-kerzh an oferenn, ya. Ha Sant-Ildut a zo, bez' e vije gellet lavaret evit ar Vretoned eo tad ar venec'h ha tad eus lod eus o zent. Rak bon Sant-Ildut a oa soudard da gentañ hag en deus dilezet e garg a soudard. Rak skoet eo bet gant ar pennad Aviel en doa skoet Sant Anton en e raok kea gwerzh ar pezh a peus a ro d'ar re baour hag e po un teñzor enne ha deus d'am heul. Hag aze en deus dibabet neuze dont da vezañ manac'h. Da lavaret eo dilezel pep tra. Hag eo deuet da chom lec'h m'emañ hiziv e Bro-Gembre Llanilltud-Fawr, Llanilltud-Veur. Hag eno en deus savet e vanati hag eo bet lavaret e vez, n'ouzon ket betek pelec'h eo gwir, lavaret e vez e vije bet beleget gant Sant Jermen a Auxerre, an eil gwech m'eo deuet Sant Jermen da Vreizh-Veur. Hag en deus bet Sant Ildut en deus bet e vanati, en e vanati tud hag a zo a-bouez-bras evidomp peogwir eo 'neus desket ar vuhez a vanac'h da Sant Paol a Leon, da Sant Samson, an hini en deus savet e manati Dol, ha da Sant Gweltaz. Hag ivez d'an hini a zo bremañ sant patron Bro-Gembre, sant Divi, Dewi e Bro-Gembre. Hag abalamour da se eo a dalvoudegezh e anaout ha pediñ anezhañ evit hor bro. Amañ eo Lok Ildut, an anvioù gant Lok a zo en em gavet war-dro an dekvet kantved hag e c'hellomp lavaret eo ul lec'h kozh-Noe gant an dra-se. Hag amañ ez eus bet atav, enfin eo bet atav enoret Sant Ildut. Setu abalamour da se eo bet adsavet ar pardon amañ, pell zo pell zo dija, gant Jean-Louis Broc'h hag a oa person ar barrez d'ar poent-se hag en doa kalz doujañs evit sent hor bro. Ar chapel a oa dezhouti met e stad fall e oa, ne oa hent ebet da vat evit daremprediñ amañ ar chapel hag en e amzer eo bet graet an traoù-se da c'houde ar Bleun-Brug hag hon doa graet e Sizun. Aze eo oa deuet ar mennozh d'ar person da ober un dra bennak da vat evit Lokildud. Ha tud ar barrez amañ a gendalc'h da ober gouel. Diwezhañ sulvezh miz Gouere bep bloaz e vez graet amañ pardon Sant Ildut e Lokildud. Hag e teu kalzik tud, ha kalzik zoken o tougen gwiskamantoù ar vro evit ar brosesion hag evit an oferenn. Hag an dud a gemer perzh en un doare eürus-kenañ amañ, ul lec'h a beoc'h eo, ul lec'h kaer eo ouzhpenn. Setu. Hag an delwenn a zo bet graet, an imaj a zo bet graet ha lakaet aze, a zo e maen-greun evel-just. Kersanton. Ya, Kerzan, enfin Kerzanton n'eo ket sur. Un tammig sklaeroc'h eget Kerzanton eo. Ya, posubl eo. Hag evel-just en unan eus e zaouarn e tougen al levr ha gant an dorn all e vennig an dud. Hag e c'hellomp atav hiziv goulenn digantañ bennigañ ac'hanomp. Setu aze. Aeret e oa bet? Ar boued comment le fall, fall. Ar stad fall. Stad fall quoi. Stad fall, stad fall. Kouet, kouet oa. Kouet oa. Kouet oa torret. Kouet. Kouet oa. A bet chañchet. Bet chañchet mod-se. Ouais. An istorioù Saint-Ildut, Saint-Ildut, traoù. Istorioù Fontennoù zo. Oh là, Fontennoù a dour an den oa an den oa dall. Ar Fontennoù. Evit an dud dall? Ouais, ouais. An dud dall. Hag an dour war da lagad hag goude-se e welet tout. An du welet. Bonjour. An du welet goude-se gant dour. Zeus ket bet tamm best tamm an revolution int bet torret. Ar chapel zo bet zo bet torret ur wech pe div wech. Setu ar statuenn matreze zo bet torret ivez. Setu ar plas e oa, met 'oa ket 'oa ket statuenn ebet e-barzh. Setu bet goulennet An aotrou Kerherve, ober unan, ha graet 'neus. Graet 'neus met stal Roland, Roland Doré oa unan a re traoù brav. Hein, setu me zo kontant da welet statuenn brav quoi. Setu gant, gant piv eo bet graet neuze? Kerherve. Kerherve. Oui, Kerherve. Ya. Hennezh zo er c'hizeller. Kizeller, ya, d'ar Lanedern. Compagnon de, du devoir. Er blanc-mañ eo ar wech kentañ? Er blanc-mañ, yes, ya, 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 ya. E blanc-mañ, setu bet binniget icho. Hein, bizigour voa a, a pardon. Brezhoneg ar chapel zo bet gwerzhet d'an Amerikaned hag a vet bet deplaset da vont en Amérique hag a les conseillers les conseillers municipaux da da c'horn amañ n'eus divennet dezhañ int bet da Da ur gêr da gêr all, da c'houlenn figaturoù, a-benn ar fin bet anullet. Da piv, da biv eo? Gant Amerikaned eo bet gwerzhet. Ya, met gant piv? Ah ben gant ar barrez Karabraz, eh. Avec daou conseiller municipal e c'horn amañ quoi, eh. Hag o daou bet kaloupat war ar maez da gaout figaturoù quoi, eh. Oh, 'meus ket ket un dra da lâret. Non, echu. Non, tamm ebet, tamm ebet. Mais bon, pa vez da kaozeal brezhoneg evit pakañ banne ez an diouzhtu e brezhoneg. Banne, a vo paeet Bon, deoc'h. bon ben, bonjour la vendange. Da Plouziri, mañ bihan da Plouziri. Ganet e Plouziri, o chom e Plouziri, ha ken e varvin e Plouziri. Bon, arabat deomp chom rebal. Mann, mann. Ur banne, ur banne. Emaon e oan oc'h evañ ur banne. Ah ya, ba, na, neuze eo. Petra peus da ouzon? Neuze, Mais bon, ailleurs, ur poent zo bet sur a-walc'h an dud a lavare, bon, mont a ra ar chapel en e, en e, en e foul, en e boull, setu bon, je kemet laosk anezhi da gouezhañ en e boull. Neuze, amañ emañ an delwenn aze? Ya, gwelet a ran, Lokildud, d'ailleurs, an hini, an hini. Hag graet eo bet graet gant piv? Ha gant Joël Kerhervé. Ya. Ah ya, farsus. Ouezez ket pelec'h emañ Joël Kerhervé e kennebeut. Da vo din goulenn peogwir va mamm a oa a oa ivez Perrine Kerhervé, setu bon. Ah ya, e-barzh en dorn kleiz ez eus ul levr digor evel-just a oa evit evit lavaret evit diskouez d'an dud eo bet ur c'helenner quoi, ur c'helenner. Ganet e e Llanwyd-Mayor a zo bremañ e-kichen kêr Cardiff. Hag eo bet mestr, mestr-skol da, da, da lavaret da Sant Samson, Sant Samson, Sant Gilles, Sant Gweltaz ha Sant Paol, Sant Paol a Leon. Doare d'ober da kizeller brudet e, e seitekvet kantved a zo genidik da Bro-Leon, Roland Doré. Marv e 1663. A-raok 1970 e oa un delwenn aze e graet gant koad. Ha bremañ eo e-barzh ar chapel kwa. Warlene e 2015 evit evit an hanter-kantvet deiz-ha-bloaz da pardon eo bet lakaet en e blas statu delwenn nevez e Kersanton. Bon. Ah, amañ eo, amañ eo Joël Carvez, a zo kizeller e Lannedern, a zo bet gwell, gwellañ labourer Bro-C'hall. D'accord, d'accord. Hag eo bet lakaet e d'an triwec'h a viz Gouere 2015 hag hag eo bet benniget hirio quoi, d'an unan ha tregont a viz Gouere bloavezh-mañ. Setu ar hemañ, ya. Lavaret pezh em eus desket gant va zad, an aze a oa deviz an Ofis Central gwechall, an dud er bed-mañ a zo ganet evit en em sikour, en em garet. Brav eo.